Myślę, że będzie to... O Jezu. My jesteśmy na głębokiej. Dopiero na głębokiej. Samochód zatopiło? No. O, jasne. Ja bym na jego miejsce. No nie? Nigdy się czegoś takiego nie przeżyłem. Także no. Ale to najlepsze rzeczy na tego pełno wygadać. Ja też to normalnie wyglądam. Ja też mam normalnie wpłynąć z lajkiem. Ja ci tak sprawdzić, że ją razem kupiłam. Moja mama mnie ostatnio zobaczyła. No i nie wiem. Ja nie wiem, czy mam jej powiedzieć, czy nie. Ja też właśnie nie wiem. Ja twoja moja powiem, że się będzie śmiać. Powiedzieć to mądra. A jeszcze się zapytała, z którą koleżanką byłam? Z blondynką? Nie ma tak blondynki. Darmowa na imię. Nie wiem, to dla mnie trochę głupie takie przechodzenie po tej wodzie. Naprawdę można się, jak się wywali człowiek, to nie wstanie, bo po prostu to wiesz. To jest siła. No właśnie. Znaczy no nie musi się wywalić, nie, ale no cholera. Mam nie tam pewno jak siedziałem po takiej wodzie. To taka Aśka. Może woda od dołu.